Bir merminin namludan çıkış hızı 400 metre bölü saniye ile 900 metre bölü saniye arasında değişebilir. Yani bir mermiyi durdurmak istiyorsanız ya da o mermi sevdiklerinize değsin istemiyorsanız namlunun ucunda olmanız gerekir. Mesafeler bizim için önemlidir. Yan yana olmak, birlikte olmak işte bu yüzden önemlidir. Mermi namlunun ucundan çıktığında sizin yetişebileceğiniz bir zamanın ötesine geçiyor hayat. Yetişemediğiniz için de büyüyen öfke o hayatı yiyip bitiriyor. Kimsiniz lan? Lan öldürürüm hepinizi! Lan! Alo Sami abi. Dinliyorum. İş tamam. Mekanı delik deşik ettik. Yavuz'un adamı da aldık. Genç olanını mı? Aynen abi dediğin gibi. Güzel. Aferin lan size. Yavuz Efendi. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Peşimizde hala. Bas gaza bas. İleriden sağa sap. Çek! Çek! Kusura bakma, tamam kardeşim.
Ha Yavuzcuğum, Sami ben. Ya duydum ki bir arkadaşın kaybolmuş. Kara haber tez ulaşır derler. Ben de bir arayayım, geçmiş olsun diyeyim dedim. Eğer kopun kılına zarar gelirse hepinizi gebertirim. Anladın mı beni? Oyun oynamayı burada bırakıyoruz. Birbirimizi tartmayı burada bırakıyoruz. Eğer o adamın burnu bile kanarsa bu sefer hepinizin canını almaya gelirim. Yavuzcuğum niye sinirleniyorsun ya? Sinirlenme. Ekip arkadaşım bize emanet. O adam benim can yoldaşım. Son kez söylüyorum Sami. O adamın tırnağı bile kanarsa hepinizi tek tek gebertirim. Duydun mu beni? Anladın mı? Tamam. Senin sinirlerin çok bozuk. Sinirlerin yatışsın, ben seni tekrar ararım. Ve dediklerimi yaparsan arkadaşının kılına zarar gelmez. Ne yapıyoruz komutanım? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Ne yapacağız? Gideceğiz, askerimizi alacağız. Yüzbaşım yok, ulaşamıyoruz. Ben bölgedeki bütün istihbarat elemanlarıyla görüştüm. Herhangi bir patlama ya da çatışmaya bilgisi yok. Bütün bağlantılar kapalı. Biz de denedik ama ulaşamıyoruz. Kesin başlarına bir şey geldi. Bilerek de kapatmış olabilirler bağlantıları. Ama o zaman bilgi verirlerdi. Doğru diyorsunuz. Bölgeden sorumlu İHA komutanından istekte bulunacağım. Yönlendirdikleri İHA'lar bölgeyi tarasınlar. Tamam, ben de acil kodlu bilgi geçeyim. Gerekirse sahadaki bütün istihbarat elemanlarına bir iz var mı diye soralım. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. İnşallah. Savcı Derya Dumansız. Buyurun Sayın Savcı. Yavuz, iyi misin? İyi miyim? Herkes iyi mi? Yaralı var mı? Yok, kimseye bir şey olmadı. Kopuğu almışlar. Kopuk kim? Burada bizimle çalışan bir arkadaş. Eski askerimdi benim. İşsiz güçsüzdü. Yanıma almıştım. Bir gelir misin? Kim bu adamlar Yavuz? Düşmanlarım var demiştin. Güpegündüz ortalığı cehenneme çevirecek kadar cesur insanlar. Öyle sıradan birileri değil bu adamlar. Bana isim ver, gidip bulayım. Tamam mı? Bak benim meselem deyip geçme lütfen. Bilmiyorum Derya. Bilsem söylerim. Yapma işte şunu ya. Bak söylemezsen sana yardımcı olamam. Sen hiçbir şey yapma, tamam mı? Ben bulacağım onu, sağ salim bulacağım. Merak etme. Ne yapabilirim ki zaten? Tek umudum sensin Derya. Bunu duymak güzel. Merak etme ve sakin ol. Ben memur arkadaşlarla konuşayım. Bardağı taşırdılar Yavuz. Sıkı giyin. İçimden bir ses bu kış soğuk geçecek diyor. Benim içimdeki ses de çok kelle kopacak diyor. Hayırlısı bakalım.
lan ben? Alo! Neredeyim lan ben? Nere lan burası? Alo! Why are you shouting? What's the problem? Sorry canım. Neredeyim lan ben? You are in our base. Who are you? Does it matter? Artistlik yapma lan. Türkçe birliğini ikimiz de biliyoruz. Türkçe konuş benimle. O zaman şöyle söyleyeyim. Nerede olduğuna değil, ne durumda olduğuna bak. Seni biraz kendine gelmen için buraya getirdik. İyice dinlen, üstüne çalışmaya devam edeceğiz. Efendim? Ne istiyormuş? Bir şey yok. Canı biraz muhabbet etmek istemiş. Ben olsam başka işkence teknikleri kullanırım. Yani bu adamlar fizik olarak çok kuvvetliler. Bu şekilde onları konuşturamazsınız. Sen bizim daha neler yapabileceğimizi bilmiyorsun. Yani doğru fakat ya neticede bu adamı tanıyorum. Bu adam bir istihbaratçı. Fark etmez. İstihbaratçı olması bizim için daha iyi. Bir istihbaratçı çok fazla şey bilir Dragan. Bu asker bize Türk ordusu hakkında çok önemli istihbarat bilgileri verecek Dragan. Biz işimizi biliriz. Sen hiç merak etme. Peki o halde bana müsaade. Müsaade senin. Şero, araç hazır mı? Hazır Dragan. Ha bu arada eğer iyi bir bombacıya ihtiyacınız varsa size Şero'yu satabilirim. Kendisi bu konuda 10 numaradır. Dragan. O ne biliyorsa biz öğrettik zaten. Doğru. Ben de kime ne anlatıyorum. Ne yapıyorsun burada? Bizi mi dinliyorsun? Yok efendim. Kaç kez söyledim size bu adamları bu orta ofisime sokmayın diye. Temizlik için efendim. Başlarım temizliğinize. Alın götürün şunu. Ortalıkta dolaşırken pisleniyor zaten. Bu adamlara fazla yüz veriyorsunuz. Yani bu kadar iyiliğe gerek yok. Haklısın Dragan, haklısın. Hepsi uluslararası basına iyi görünmek için işte. Sözde dostluk, barış, demokrasi getiriyoruz ya. O yüzden alıyoruz bunları. Dostlar alışverişte görsün işte. Bıraksak açlıktan ölecekler. Efendim, bazı misafirlerimiz var. Kim? Bilmiyoruz. Silahlı ve üniformalı bir tim. Durun! Daha fazla yaklaşmayın! Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Ben Albay Erdem Kaçmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri mensubuyum. Üstün sorumlu komutanı kimse görüşmek istiyorum. Bekleyin. Bir Türk timi yetkili biriyle görüşmek istiyor. Emirlerinizi bekliyoruz. Ne dememi istersiniz efendim? Beklesinler. Anlaşıldı. Ne çabuk öğrenmişler. Bu içeridekinin timi bu. Kim haber uçurmuş bunlara? Kim uçurmuşsa uçurmuş. Bir şey olmaz. Ellerinde bir kanıt olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Olsun. Sen yine de burada bekle. Hiçbir yere gitme, görmesinler seni. Doğru söylüyorsun. Teröristlerle işbirliği yaptığınızın bilinmesi iyi olmaz. Herhalde bilmesini istemiyoruz Dragan. Başka bir tür muamele beklemiyordun umarım.
Geri bas. Geri bas dedim. İndirin silahlarınızı. Onun için önce haddini bileceksin. Eğer silahlarınızı indirmezseniz burası kan gölüne döner. Buraya kadar geldiğimize göre her şeyi göze aldığımızı anlamışsınızdır. Son kez söylüyorum albay. Silahlarınızı indirin. Ben de size çatışmadan korkmadığımı söylüyorum yüzbaşı. Size teslim olmaya gelmedik. Konuşmaya geldik. Ya adam gibi konuşuruz ya da asker gibi çatışırız. Karar sizin. İndirin silahlarınızı. Avcı. Silah! İndir! Buyur albay, seni dinliyorum. Terör örgütü tarafından ele geçirildiğini bildiğimiz askerimizi arıyoruz. Sizin üstünüzde olduğuna dair istihbarat aldık. Askerimizin teslim edilmesini istiyorum. Asker mi? Ne askeri? Benim askerden haberim yok, bilgim yok. Sizin var mı çocuklar? Gördüğünüz gibi onların da yok. Çamur yapıyor. Bakın yüzbaşı, buraya kadar çok uzun yol geldik. Sizin için bir tim olmanın anlamı nedir? Bilmem. Ama bizim için tim olmanın ilk kuralı şudur. Biz arkamızda adam bırakmayız. Şimdi tekrar söylüyorum. Askerimizin derhal verilmesini istiyorum. Bakın albay, siz beni anlamak istemiyorsunuz. Biz bu topraklar üzerinde Türk askeriyle yıllardan beri etkileşim içindeyiz. Yani sizleri iyi tanıyoruz. İnanın bana askeriniz elimde olsa hemen teslim ederdim. Ama maalesef. Terör örgütünün alıkoyduğunu söylediniz. Bizim terör örgütleriyle işimiz olmaz. Bunlara inanacağımızı mı sanıyorsunuz? İster inanın, ister inanmayın. Ama burada daha fazla kalamazsınız albay. Eğer bir askerinizi kaybettiyseniz benden küçük bir öneri, diğer askerlerinize sahip çıkın. Çünkü bu topraklar kaybolup cesedi bile bulunamayan insanlarla dolu. Benden de size bir tavsiye. Eğer bir Türk askeri kapınıza dayandıysa onun ne istediğini iyi dinleyin. Çünkü her şeyi göze almış bir Türk askeri kapınızı çalıyorsa ölüm kapınızı çalıyor demektir. Sözlerinize dikkat edin albay. Beni tehdit mi ediyorsun? Bu topraklardaki kayıp insanlar sizin yarattığınız terörün eseri. Bununla övünmek yerine bir hastalıkmış gibi yüzleşeceğiniz zamanlar gelecek. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Derhal terk edin burayı. Size 5 dakika veriyorum. Anlatamadım galiba. Askerimi almadan hiçbir yere gitmiyorum. Nasıl isterseniz. Eğer 5 dakika içinde burayı terk etmezseniz olacaklardan ben sorumlu değilim. Avcı. Şu ileriye konuşlanacağız. Ateşi buradan almadan ölmek var, dönmek yok. Emredersiniz komutanım. Hadi. Beş dakika içinde gitmezlerse taciz atışında başlayın. Zaten atış başlayınca kaçacak delik arayacaklardır. Bu arada büyükelçiliğimizi arayın. Türk askerinin kapımıza dayanıp bize silah doğrulttuğunu söyleyin. Üssün kamera görüntüleriyle bunu da destekleyin. Askerlerin ne yaptığını görsünler.
Hadi gene şanslısın. Delik deşik etmemişler seni. Lan siz salak mısınız? Madem intihar etmek istiyorsunuz, niye böyle zor yollar deniyorsunuz? Oğlum, bunun kafasına sert bir şeyle mi vurdunuz? Ne yaptınız? Yok abi. Bir şey yapmadık. Niye o zaman böyle konuşuyor? Yavuz komutanım gelip o tipsiz kafanı oraya yaptığında anlarsın neden böyle konuştuğumu. Adın ne senin? Kopuk. Din kopuğun teki olduğun için mi? Birkaç tahta eksik ondan. Kopuk, bu Yavuz kime çalışıyor? Sen biliyor gibisin. Anlat da salıverelim seni. Yavuz komutanım. Yavuz komutanım vatanına çalışır. Milletine çalışır. Bayrağına çalışır. Bir de dostuna, kardeşine çalışır. Yok yok, onu sormadım. Yani hangi kuruma, kime? Anlat yoksa sıkarım kafana. Sık lan! Sık da görelim ne kadar adamsın. Bana bak. Senin dilin çok uzamış. Sana yemin ediyorum, ben buradan çıkamasam da Yavuz komutanım gelecek. O sattığınız pisliklerin hepsini size yedirecek. Sana yemin ediyorum. Sakın, sakın öldürme. Canlı kalsın. Sami abi. Bu biraz bende kalsın. Takılırım ben bununla. Takıl. Ama sakın öldürme. Yavuz'un has adamıysa işimize yarayabilir. Adamların karşısına çıktım. 24 saatiniz var dedim. Akıllanacakları yere iyice azıttılar. Bunların canını almak farz oldu. Alalım da bu herifler gidecek, başkaları gelecek. Onların da canını alırız. Akıllanana kadar hepsininkini alırız. Bu ülkede kendini yabancılara peşkeş çekmek için o kadar çok gönüllü var ki mücadele bitmez. Önce şu kopuğu bir bulalım da. İrfan hala elimizde değil mi? Elimizde ama o adama ne kadar güvenilir bilmiyorum. Karabatağın yerini söyledi nihayetinde. İş işten geçmişti ama. Bizimkiler haber verdim. Onlar da arayacak. Bütün imkanlarıyla. Derya Hanım da arıyor. Herkes kopuğu arıyor. Merak etme. Arıyor işte. Neredesin İrfan? Nasıl Yavuz? Bize hayat yok değil mi? Lan dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ne dalgası? Saldıracaklar demiştim ya sana. Bana bak İrfan. İlmeği boynuna geçirdim. Sandalyenin üstündesin. En ufak bir yanlışında sandalyeye atarım tekmeyi. Buradan birini aldılar, adı Kopuk. Onun yerini bulup bana söyleyeceksin. Yavuz, sen de beni iyice muhbir yaptın. Bizim de bir haysiyetimiz, şerefimiz var ya. Başlat bana haysiyetine! Kopuğun yerini bulup bana söyleyeceksin! Tamam, sakin ol. Bir araçlayıp haber veririm sana. Buna da paçayı kaptırdık ya. Sami abinin oraya çek. Tamam abi. Anlaşıldı efendim. Hayır, operasyon planımızda yabancı üs bölgesine bir müdahale yoktu. Anlaşıldı. Ama eğer Erdem Albay'ın ve timi böyle uygun gördülerse mutlaka geçerli bir Anlaşıldı, sebebi tamam. vardır. Ben haber alır almaz size bilgi vereceğim. Sanırım yerlerini tespit ettik. Yabancı üs bölgesine müdahale hazırlandılar. Erdem komutanım üst komuta kademesini bilgilendirmiş. Bu çok tehlikeli. Ayrıca dış işlerimizde kriz çıkarmak üzereler. İletişimi kesmiş durumdalar. Detay alamıyoruz. Böyle olmaz. Hayatlarının ne kadar büyük bir tehlikeye attıklarını farkında değiller mi? Farkında olmaz olurlar mı? Ama Ateş Başçavuş'un orada tutulduğundan eminlerse hiçbir yere ayrılmazlar. Şu durumda destek çıkaramayız değil mi? Özel Kuvvetler Komutanımızla görüştüm az önce. Diplomatik ve stratejik bir krizin eşiğindeyiz Eylem Hanım.
Destek çıkarmak için çok geçerli bir kanıtımız olmalı. Aksi takdirde hiçbir şey yapamayız. Peki ya Karabatak'ın orada olduğunu kanıtlarsak? O zaman işler değişir. Komutanım. Sizce verecekler mi Karabatak'ı? Hayır. Nasıl yani? Verirlerse ellerinde tuttuklarını da kabul etmiş olacaklar. Bu da ciddi bir krize yol açacak. Komutanım. O zaman ne yapacağız? Üstten çıkan herhangi bir araçla çıkaracaklardır. Ya da içeride yakıp yok edeceklerdir. Allah korusun komutanım. Onlara panik yaşatmadan önce kararlılığımıza ikna etmemiz gerekiyor ki saçma bir hamle yapmasınlar. Komutanım. Burada bir hareketlilik var. Onlar saçma bir hamle konusunda kararlılar galiba komutanım. Bizim için hazırlıyorlar galiba. Hazırlasınlar. Mücahit, sakın. Eğer tek bir kurşun atarsak çatışma için onlara fırsat vermiş oluruz. Sakın. Atış için emir bekliyoruz komutanım. Atış izni verildi. Derhal üst çevresini terk edin. Bu son uyarıdır. Derhal üst çevresini terk edin. Komutanım! Komutanım. Yıldırma atışları etkisiz. Hedef imha için onay bekliyoruz. Olumsuz. Anlaşıldı. Zır deli bu Türkler, zır deli. Niye gebertmiyorsunuz? Saçmalama Dragan. Durduk yerde kriz çıkartmanın bir anlamı yok. Ne krizi ya? 3-5 tane Türk askeri. Türkiye çok güçlü ve jeopolitik vazgeçilmezliği olan bir ülke. Böyle bir durumda haksız olduğunu bilerek karşına almak istemez. Bence fazla ciddiye alıyorsunuz. Abi, ölü yaralı var mı mekanda? Yok ama birini aldık. Kimi aldınız? Nerede şimdi? Ya sende bir gariplik var ya. Yani eskiden böyle değildin. Nasıl değil? Ne bileyim çok soru soruyorsun. Bu da beni kıllandırıyor. Abi, ben büyük bir hata yaptım. Ne yaptın? Senden gizli bir iş yaptım abi. Boran'ın da haberi yok. Mekanda kumar oynatıyordum. Kumar oynatıyor. Evet. Yavuz bastı mekanı. Ee? Beni de... Dövdü. Yo.
Görüntüledi falan. Taciz etti. Ha. Şimdi anladım. Dragan'ın elindeki asker. O mu yolladı seni buraya? Abi affet. Sana bir eksi veriyorum. Bir de artı yazdım. Bir artı daha yazdırırsan kurtarırsın kendini. Ama yoksa meclis karar verecek ne olacağını biliyorsun. Bu kez söylemesen. Yavuz hala ona çalıştığını sanıyor öyle mi? O söyledi abi buraya gelmedi. Güzel. Bu cepte. Sen bunların hiç tadına baktın mı? Benim pislikle işim olmaz Allah korusun. Öyle diyorsun ama bu ekmek paramız bizim. O pislikleri cehennemde acaba sizin ne yaparlar acaba? Yok yok. Ben tattıracağım sana bunlardan. Bak fikrin değişti. Efendim Sami abi? Evet. Ne kadar lazım? Tamam abi, nereye? Haramidere. Tamam abi, ben bizim çocuklara söyleyeyim. Hallettiriyorum, ayarlayıp göndereceğim sana. Tamam. Bana bak. 2-3 kilo mal ayarla. Haramidere'ye götür. Yalnız Sami abinin özel isteği, ona göre. Eyvallah abi. Komutanım. Bunlar Karabatak'a vermemekle direnecekler galiba. Ne öneriyorsun? İsterseniz eylemle irtibata geçelim. Karabatak'ın içeride olduğuna dair bir kanıt bulabilirsek bu kadar rahat davranamazlar. Tamam. Ne olur bana iyi bir haber verin. Maalesef Eylem Hanım. Bahsettiğiniz üsse girmemiz neredeyse imkansız. Bir yolu olmak zorunda. Eğer içeriden birini bulabilirsek bir ihtimal. Ama bu şekilde güvenlik duvarını aşmamız neredeyse imkansız görünüyor. Ne durumdayız Eylem Hanım? Maalesef haberler iyi değil yüzbaşım. Üssün içinden bize yardım edecek birini bulmamız lazım. Sadece göndereceğim bir maili açması yeterli. Ondan sonra kontrolün bizde olduğunu fark etmezler bile. Ama bu da neredeyse imkansız. Aslında değil. O üs bölgesi Türkmen nüfusunun yoğun olduğu bir bölgeydi. Radikallerin katliamlarından önce yani. Yabancı üsler bölgede hakimiyet kurduktan sonra sırf uluslararası basının gözüne girebilmek için radikallerin zulmünden kurtulan Türkmenlere destek olur gibi yaptılar. Sözde destek. Tabii ki. Çünkü yiyecek ve tıbbi yardımı zaten bizim devletimiz sağlıyordu. Onların yardım dediği şey Türkmenleri 3 kuruşa çalıştırmak oldu. Eğitim vereceğiz diye gencecik çocukları keyifleri için çalıştırdılar. İşte bizim onlardan birine ulaşmamız lazım. Yani hala üstle iletişim halinde olan biri bize yardım edebilir. Aynen. Ben bu bölgede işgalden sonra uzun süre görev yapmıştım. Bölgedeki birçok insanla görüştüm. Hatta röportajlar yaptık. Bunların hepsi arşivimizde var. O görüntülerde Türkmen köylerinde ailesini kaybetmiş birçok insan var. Yabancı üste temizlik işlerinde çalıştıklarını belirtiyorlar. İstihbarat o kişileri büyük ihtimalle takibe almıştır. İsterseniz bir araştırın. Hemen araştıralım, bulalım o görüntüleri. Tamamdır, bakıyorum.
Fethi, sonunda arayabildin. Neredesiniz? Üst bölgesinin çevresinde beklemedeyiz. Çok merak ettik. Sabahtan beri size ulaşmaya çalışıyoruz. Erdem komutanın bilgi vermiş olması lazım üst komutanına. Evet vermiş de. Öyle gerekti Eylem. Olası bir emre karşı gelmek istemedik. Neyse, daha önemli meselemiz var şu anda. Biliyorum, ateş ellerinde. Değilmiş gibi davranıyorlar ama. Eğer içeride olduğuna dair bir kanıt bulabilirsek, ellerini kollarını bağlarız bunların. Biz de aynısını düşündük. Araştırıyoruz. Bir şey bulur bulmaz iletişime geçeceğim. Bulma şansınız nedir? Bir ihtimal var ve şu an çok hassas bir noktadayız. Yani savaş dahil büyük bir krizin eşiğindeyiz. Sizden ricam lütfen bizden haber gelmeden sakın hamle yapmayın. Taciz etmeye başladılar bile. Karşılık vermenizi istiyorlar çünkü. Biliyoruz. Biz de bunun için sabrediyoruz ya. Senden haber bekliyorum ben. Çok dikkat edin kendinize. Merak etme. Ne oldu, buldun mu bir şey? Buldum Yavuz seninkini. Haramidere'de bir yere kaldırmışlar. Halil'in orada bir depoymuş. 38 numara. İçeride silahlı adamlar var. Dikkatli ol. Verdi mi adresi? Verdi. Ama bu adamın her şeyi böyle çabuk bulması bir garip. Sami ile birlikte tuzak kurmuş olabilirler. Zaten öyle. Bence İrfan çoktan öttü Sami'ye. Ne yapacağız peki? Ya ötmediyse? Ya biz şüpheci davranıyorsak? O da bir ihtimal. Tuzak olup olmadığını anlamanın tek bir yolu var. Tuzağa düşmek. Eğer kopuğu almanın tek yolu orada olmaksa orada olacağız. Ben de geliyorum. Karabatak'ı bulduk ama işler iyice karıştı. Yapabileceğim bir şey var mı? Sağ ol Derya. Ama operasyon tamamen sınır ötesi. Anladım. Yine de bir şey olursa söyle. Dragan'ın burada da önemli bağlantıları var. Ben araştırmaya devam ediyorum. Bir şey çıkarsa söyleyeceğim. Tamamdır. Sayın savcım. Sayın savcım emniyetten aradılar. Selim Hayroviç yani Kopuk denen adamın tutulduğu yere dair bir ihbar yapıldı. Neredeymiş? Haramidere'de bir depoda. Polisler çoktan yola çıkmışlar bile. Güzel, sağ ol. İşte köyümüzün hali malum. Karım, çocuklarım, anam, babam kimse kalmadı. 75 haneydik. Toplasan 10 hane kalmadı. Onlar da benim gibi bölük pörçük. Karnımızı doyurmak için ilerideki üste temizlik falan yapıyoruz. Elimize 3-5 kuruş geçiyor. Onunla da kasabaya inip bir şeyler alıyoruz. Köyde kim varsa hepsiyle paylaşıyoruz. Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ama bize bunların kimin yaptığını çok iyi biliyoruz. Adamımız bu. Adı Salim Esman. İstihbarat kendisiyle iletişime geçmiş. Ama sonra çalışmayı bırakmış. Toparlamışsın. Kendine gelmişsin biraz. Biz yaralarımızın çabuk iyileşmesine alışığız. Tasalanma sen. Doğru. Güçlü olmak lazım bu topraklarda ayakta kalmak için. Senin bu topraklardaki petrolden başka ne derdin var ki? He? Sen de beni yorma o zaman. Türk ordusuyla ilgili stratejik olarak ne biliyorsan bana anlatacaksın. Nerede nasıl yapılanıyorlar? İstihbarat hedeflerini. Nerede konumlanıyorlar? Hepsini. Hepsini istiyorum. Verdiğim bilgilerden yeteri kadar ikna olursam seni serbest bırakacağım. Dragan seni pis kazıklamış. Ben sıradan bir vatandaşım. Asker bile değilim.
Dragan'dan yediğin kazık umarım canını yakmamıştır. Öyle mi? Peki dışarıdakiler neyi bekliyorlar? Hı? Askerimi ver. Askerimi ver diye yırtılan bir komutanım var. Ama az kaldı. Az. Biraz daha inat etsinler. Hepsini gömeceğim oraya. Beni bununla mı yemleyeceksin? Eğer onlardan birinin kılına zarar gelirse... Tamam. Gerisini biliyorum. Gerisini biliyorum. Komutanım da hep söyleyip durdu zaten. Bekle. Adın ne? Salim. Salim. Biliyor musun? Aslında Salim bizi sevmez. Bize zaten kimseden sevgi saygı beklemiyoruz. Ama gördüğün gibi Salim bize hizmet ediyor. Biz ne istesek onu yapıyor. Salim, ayaklarıma kapan desem kapanır. Botlarımı temizle Salim desem temizler. Gördüğün gibi Salim'den ne istesek almış durumdayız. Hepsi bu. Sana ufak bir tavsiyem. Fazla direnme. Eninde sonunda istediğimizi alırız. Ben burada kalacağım. İletişimde olalım. Etrafta kimseler görünmüyor. Tamam usta, sen burada kal. Ters bir durum olursa girersin. Anlaşıldı. Salim Esman. Buyurun. Salim Bey, görüşmemizin gizli kalması gerekiyor. Müsait bir durumda mısınız? Evet. Ben sizi çok önemli bir krizin eşiğinde olduğumuz için Türk İstihbaratı adını arıyorum. Evinize çok yakın bir yabancı üs bölgesinde bir askerimiz tutuluyor. Bana ne bunda? Salim Bey, neler yaşadığınızı, ailenizin durumunu biliyoruz. Sizden bize yardımcı olmanızı rica ediyoruz. Peki size nasıl yardımcı olacağım ki? Üst bölgesinde temizlik görevlisi olarak giriş çıkış yaptığınızı biliyoruz. Eskiden de o. Kapatıyorum. Salim Bey. Lütfen rahatsız etmeyin bir daha beni. Salim Bey durun lütfen. Bakın, eğer bize yardımcı olmazsanız bir Türk askeri şehit olabilir. Bizim askerimizi oradan çıkarmamız lazım. Bize yardımcı olmanızı istiyoruz. Size anlatamıyorum galiba. Yardım edemem dedim. Bakın, köyünüzde kaç kişi yaşadığınızı, ne şartlarda yaşadığınızı, ne şartlarda çalıştığınızı biliyoruz. Eğer bize yardım etmeyi kabul ederseniz sizi Türkiye'ye getirebiliriz. Düzgün bir iş bulmanızı sağlayabiliriz. Bunu nasıl yapacaksınız? Siz kabul ederseniz ben her şeyi ayarlayacağım.
Sizin beni denemek istemediğinizi nereden bileceğim? Eğer kabul ederseniz istihbarat elemanımız sizinle yüz yüze görüşecek. Peki benden ne isteyeceksiniz? Sadece üst bölgesine girip herhangi bir bilgisayardan bir maili açmanızı rica edeceğiz. Peki. Tamam. Tamam. Ben istihbarat elemanımızla görüşme için yer ve zaman bilgisi atacağım size. Tamam. Hemen bölgedeki tüm istihbarat birimlerine haber verelim. Çok acil bir görüşme yapılması gerekiyor. Çok acil.